Makanya nih pasti deh buat kita nih. Aduh mantep tuh. Hah? Wah, Po. Waduh, kenapa Po mundur lagi, Po? Ada kita ya, Po, mau beli sate. Simpo tawa aja deh. Bang, wih. Apa dong, apa dong? Beli sate kita 10.000. Weh, aduh mantap tuh nih. Lu nih buat lu tong kan? Ya, ya udah Bang, kecil kita aja dulu, Bang. Tapi kita beli sate jangan dikasih ayam ya, Bang. Ya. Emang kenapa? Lah, buat kita makan. Masa kita mau makan dikasih ayam? Oh iya, kagak tahu dah kita lah. Ya udah dah, lu tungguin aja di situ nih, gua lagi kebutin tamu nih. 10.000 ya, ya. Iya, Bang. Waduh. Udah nih kita makan sate. Weti, Bang, nih duitnya tuh, Bang. Weti itu tong nih, ntar dulu nih. Nih gua lagi bungkus ini. Tuh, kecapnya banyak apa dikit? Dikit aja, Bang. Kita mah jangan dikecapin. Iya, gua tahu lu. Aduh. Aduh. Nih, pegang, nih. Lah, lah, lah. Ih, pegang, lu punya lu kan. Lah, gimana sih urusannya? Lah, lah. Wait, tong lu. Lah, lu kenapa beli? Bang, ini Bang, pegang dulu, Bang. Panas selamanya, Bang. Ya, ya. Asik, asik, asik. Beli sate. Wih, wait, tong. Lah, ini sate lu, kenapa lu tinggal lagi nih? Ya, weh, ini. Ambillah. Ya, iyalah, bagaimana sih ceritanya? Nah, Bang, tadi dulu, Bang. Kita saking senangnya tuh, Bang. Wih, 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 asik. Makan sate. Waduh. Satenya mantap. Nanti kita makan sate. Wih, goyang, goyang dulu dah. Aduh, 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 aduh. Wadah, makan sate, makan sate. Wah, ya, Bang. Waduh, Bang. Kita kejedot, Bang. Aduh. Gimana nih urusannya? Weh, tong, waduh. Gua bilang juga kenapa lu nih, nih sate lu nih. Aduh, ilah. Gua mau ngasih lu, lu kira lu makan, lu ngapa joget-joget, tong. Bang, sate kita mana, Bang? Waduh, Ih, lu sate aja inget lu. Ah, ah, ah.